Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Manipur gam boina ho hin seiu hitin, Meitei le eimi ho kiboina tilehen, hichea kiboina ho hi iti hung kipat ham, ahilouva ahile tua hi eimi in tampi jong kihal lha a, eimi tampi genthei tah a, a in jong jon thei louva mun chom chom a hi akitang den tai ti ho jong hi mu ahin, mi tampi chun hiche ahung kipat dan ho jong hi het diu ahin, akhenkhat chun iti hiche Manipur hi iti hung boi ham, ahilouleh eimi hon, tribal mi hon hita chu peace rally ana nei jeh uva chu hiche tobang boina hi hung kipan ham tia jong hi boina tampi inei maithei uvin, chu ho hi hetthem na diuvin tuchung kiboina ho hi abul a pat a hin seiu hitin. Hichea hi gave leu hen, Manipur map ahin, hiche lai neocha umna ho hi, hiche lai lah ho bou hi Meitei ho chenna chu ahin, adang cheng hi tribal mi ho chenna ahin. Hijeh a chu tuchunga Meitei ho hin nasatah a amahon jong rally anei uva, mun jat chom chom a hi kijotna ana nei uva, Manipur keu hitalouvin Assam ahin, Delhi ahin, hita chu kiphinna ana nei uva, lamlen jotna ho hi ana nei uva. Hiche lamlen kijotna a chu amaho jong hin, keiho jong ST kahi nom uve, Scheduled Tribe ma neikoi uvin tia hi amaho hin lamlen jotna ho jong ana nei uva ahin, ihetthem diu khat chu Meitei ho hi ahile chun SC jong um, chule OBC jong um, aban kit le General jong um kit ahi. Hiche General jong um kit u ahin, caste jat chom chom a kihom jah uva, aban le amaho ST khatcha jong umlou ahin. Hijeh a chu alangkhat a ivet nai le chun ST le hiche ho sen amu hi concession apeh jiu, Indian government a kona concession kimu ho jong hi kibang lou ahin. Ahinla hiche lai lah a hi itiham khat na Manipur a hi Manipur development a dinga ahilouleh panpina ahung teng jongle thinglhang mi hin kimu behseh lou, thinglhang mi mu ding ho cheng jong hi amahon aneh chai kei jiu ahitan. Hijeh a chu ichan ham khat hi amaho hin hiche SC, OBC ti ho hi nomtah a hita chu ana man u ahin, ahinla tua hi chenna ding hi amamo u ahitan ti chu gam u hi hung neo uva. Hiche Manipur gam hi Meitei gam, Manipuris kiti a hi kihe ahin, ahinla hiche hi alhangpi a hi map a jong ivetna amun ho jong hi iga vet teng le chun thinglhang ahi vanga chu thinglhang mi ho, tribal mi hon hita chu amun len jo hi kitoupha ahin, hijeh a chu amaho hi hung engse uva. Hiche mun ho jong hi amaho hin thinglhang mun ho hi achoh got teng uleh hita chu thinglhang mi hon, tribal mi hon kiphal ji lou ahin, ahinla tribal ho hin hita chu mun cham ho ahilouleh phaisung jung ho jong hi idei ahile in mun ho jong nomtah a kicho thei ahi ti ahi. Mu ahin hiche chu neocha aga kikhetna ho le amaho kiphinna neokhat iga sei u ahin, amaho jong hi Scheduled Tribe hi nom a, ST hi nom a hi nasatah a lamlen kijotna ho hi anei jing u ahin, hiche anei uva ahile chun thinglhang mi hon isei nauva chu ahile amaho jong ST ahung hitah uva ahile hiche thinglhang dunga jong gam ahin choh diu, aban le thinglhang ho jong hi keiho gam ahi ti ahi, ahin sei thei nau lampi aume ti ahi. Hita chu Scheduled Tribe, tribal mi tampi hiche Tangkhul ho ahin, ahilouleh Kabui ho ahin, hichea Mao ho ahin, ahilouleh eiho, eimi ho se ihiuvin. Hita chu kithokhom a hichea hi peace rally eihon jong hiche Manipur hon athum u ST hi pehih uvin, hiche ahithei thil ahipoi ti ahi, adoudalna ahi, lamlen jotna ho ana kinei kit ahin, ahinla hiche ho jeh a chu tuchung boina hi soh ahipoi, tuchung boina asoh dan hi jat chom ahin, masanga kona Meitei ho hin hita chu thinglhang gam a eviction jat chom chom ahin bol u le, aban le ithil isum holna ho tampi ahin suhset phat na hi mi tampi hi alunghang sa ahilou vai le amaho chunga hi itih tah le pan kala thei dem, itih tah le hin ipi kabol thei dem tia pangloi jong hi kidimset ahin. Hiche na kah a chu amaho hin hiche a thilgon ho alhun theina dinga hi tribal mi adehset na eiho eimi lah a hi ichan ham khat policy hi apei jing lai tau ahin. Hijeh a chu eiho kikah a jong hi abung bunga kikhenna ding lampi hi ichan ham khat a hi amaho jong hin agot u ahi ti hi mudoh ahin. Hiche alim ho jong hi gave leu hen masanga chu Burma Kolgam boina ahin, ahilou le Ukraine le Russia boina ho jong ihin vetsah jiuvin, ihin sei jiuvin hiche channel a hin. Hiche tobang thil ho hi imu jing diu ahin, ahinla hiche ho jong hi iga vet nai le chun Kolgam boina ho toh jong hung kilou hel jing ahitan, hijongle hiche hi Kolgam boina ahipon, Manipur gamsunga eimi le Meitei ho kiboina mun ho chu ahi ti hi iga het thei diuva ihin sei u ahin, hichea iga ve leu chun injouva kasei ma banga chu tua hi Meitei community ho hin hitia chu ST Schedule Tribe ma hi nekoi uvin government in hiche ST a dinga hi phalna nepeh peh uvin tia hi nasatah a amahon jong mass protest ho, rally ho jong hi ana nei uva, hitia chu mun jat chom chom a hi lamlen kijotna anei uvin, hitia chu akiphin jing u ahi ti hi mu ahin. Amaho hiche Meitei ho hi Manipur keuva kiphin u ahipon, Assam sunga jong hi kiphin uva, hitia chu lamlen jotna ho jong hi ana nei a, Assam Chief Minister pa, Assam CM pa koma jong hi thumna ana nei u ahin, ahinla Assam CM pan ana seina a chu ahile Manipur a Meitei hon ST amu ahile Assam sunga cheng ho jong hi ST a kaphondoh ding nahiuve tia hi asei u ahin. Hijeh a chu Assam a Meitei ho jong hin nasatah a Manipur a Meitei ho hi ST hina ding hi ngaito uvin tia hi amahon jong pressure ahin pe u ahin. Meitei ho hi phat masa lang video a jong chu kana sei tan, Cachar, Assam Cachar langa kona hi hung lut uva hiche phaicham a hung cheng uva Manipur hi ahin lo u ahin. Hijeh a chu amahon ahin sei jong chu amaho hin ignore abol thei lou u ahin. Hijeh a chu amaho jong hin ahithei ahile Meitei te hin itiham khat a ST a kilut henlang, government in ST a in phongdoh henlang hile, ijat ham khat facility kimu ding chule phatchomna ijat ham khat hi um ding ahi ti hi ahin het phat uva, amaho jong hin ST hina dinga hi, Schedule Tribe hina dinga hi nasatah a amaho jong hin demand anei uva, hitia chu kiphinna anei uva, court ho a jong hi ana polut u ahin. Hijeh a chu Manipur High Court in jong ahithei ahile hiche ho hi Central Government in jong phondohna neihin neipeh uvin tia hi court ichan ham khat hi gagei ahitan. Hiche phat na chu eimi ho, eimi keu hilouvin tribal um jouse, Manipur gamsunga tribal um ho jouse kipunkhom a hitia chu eimi hon jong, thinglhang mi ho jong hin protest ana bol u ahin, hichea iga ve leu hen ST chu Naga le Kuki tua Tangkhul ho le eiho ihiuvin. Hiche ho hin nasatah a oppose abol u ahin, Meitei hon tuletua ST status athum pen u hi pe hih uvin, hiche hi keiho, amaho tribe nahin semdoh uva ahile, ti chu Schedule Tribe ma nahin koi uva ahile, keiho dinga hi ichan ham khat a gentheina um ding ahi tia hi, hitia chu kidoudal a, thinglhang mi ho jouse kipangkhom a, tu chunga jong chu rally ana kinei a, mun jat chom chom a hi rally hoitah a ana chelha a. Hichea eiho rally ichena pen u chu ahi kit teng le chun mun jat chom chom a hi memorandum, DC henga hi memorandum pelut ding, Meitei hon ST athum u hi neiphalpeh hih uvin tia, hiche vetsahna dinga chu rally, peace rally ana kiche ahin, ahinla hiche rally chu ana kiche jouva jong chu hoitah a success tah a DC koma lekha pehlutna ho jong ana kinei a, memorandum jat chom chom ana kipelut a hung kichai ahitai. Hiche ahung kichai jou a chu mi khenkhat hin hita chu, Kuki Anglo War kitina gate hi ana hal uvin. Hita chu ana hal phat uva hi mi khenkhat hin ahin mudoh phat uva, hichea ahal ho hi adel uva ahile del pha talou. Adel pha lou phat uva chu mun jat chom chom a hi mi lunghanna hung sangdoh a, hita chu kiphinna hi hung um kit a. Hichea jong hi Kuki Inpi in inlang kijot ding ahitai tia jong hi ana phondoh ahitai. Ahinla Meitei ho hin hiche tobanga mun jat chom chom a thil hal ho ahin bol uva, in jat chom chom attack ahin bol phat uva chu eimi ho Churachandpur a kona kitol kit uva, Tuibong a kona khu gari tampi ahin lah uva, hichea kona chu Tolbung lang adel uva, Tolbung le Kangvai kikah a hi nasatah a hiche Meitei le eimi kikah a jong hi boina ana um a, police le police ho jong hi nasatah a ana kikapto dan uva hi mu ahin, hijongle hichea ahung kipatna pen chu hiche Kuki Anglo War Meitei hon ahin hal a kona hi tua hi hiche gate keu hitalouvin in jat chom chom ho jong hi hita hi hung kihal pan a, hiche ethnic kikah a ti chu Meitei le Kuki kikah a nasatah a boina hung um a, tuchan geiya hi chelha ahin, ahinla tuchan geiya hi out of control, government in jong hoitah a hita chu control abol jou lou phat a hi tua hi Manipur government in ni li ni nga sunga dinga hi internet mobile, mobile internet ho hi hita chu ana khahpeh tai ti ahin, ajeh chu mun jat chom chom a hi Meitei hon news abol ho jong chu imu diu ahin, amaho news jenga jong hi akikou khom nau. Hiche laiya hi Meitei mipi ho akiengbol tai, hita hi akiengbol le ahiloule in akihalpeh e, ahithei chana Meitei um ho jouse hung uvin lang, hichea hi pankhom ding ahi tia hi lhang ana sam uva ahile, hichea kona chu mun jat chom chom a Meitei kho helou ho jong hi hung pangdoh kit uva hita chu eimi kho ho hi aban ban cha tuni chan geiya hi mun jat chom chom a in hallhahna ho jong hi ahin nei uvin, mi tampi in ana hallha uvin, in keu hitalouvin, phaitol sunga thinglhang mi ho Pathen houna houin ho jong hi ijat ham khat hi ana suse uvin, hita chu ahallhah peh uvin, houin sunga jong hi, amaho hin thuphalou tahtah asei uvin, chule bench ho ase khom uvin, hita chu ana hallha uve ti ho jong chu video jat chom chom a jong chu imu diu ahin, hita chu hou jeng jong hi amaho hin jalou hela na ana toh phat uva chu mi tampi lunghanna hung sangdoh ahin, ahinla phaitol sunga um eimi ho venbitna dinga hi sepai camp a jamlut loi jong aumin, mun jat chom chom a jamlut jong hi aumin, hijongle phaitol sunga eimi ho hi ichan ham khat a tuletu a hi genthei tah in neh le chah ding jong helouvin sepai camp sunga hi amoh lheilut uvin, hita chu hall khat a hi amoh tousah uve ti ho jong hi mu ahin, iga het be theina diuvin hichea iga ve kit leu hen North East map hi hiche laiya hi imu diu ahin, hichea hi Meghalaya ve leu hen, Meghalaya jong hi, atampen chu ahile ST ahin, Scheduled Tribe ho vaihopna ahin, aban le Mizoram ahin, Tripura ahin, Nagaland ahin, hita chu Arunachal ahin. Hiche North East atamjo pi hi ST ho hatna tobanga hi um ahin, Scheduled Tribe ngen tobang ahin. Ahinla Manipur bou hi hita chu ajat chom chom kihelna khat hi ahin. Hijongle hiche Manipur map jong hi ga ve kit leu hen, eiho Kuki ho ichennau chu hichea green na, green color kikoina ho hi ahin. Hiche lang side hi ahi tengle chun Kabui ho chenna hiche lang side hi ahin. Aban le hiche lai ho se ga ve kit leu hen, hiche lai ho se hi Mao ho chenna ahin. Hiche lang side hi i vet kit na ahile chun hiche lang hi Tangkhul ho chenna hi kit ahin. Ahinla hiche a laiya adum neocha um hi, hiche lai ho se hi Meitei ho touphana gam chu ahin. Avangphatna khat u chu hiche vai capital ana um kha jeh a chu, Manipur capital chu hiche laiya ana um kha jeh a chu amaho hi a capital toupha khat ahi jeh uva chu amaho hi develop jep mo ahin, gamdang sanga, thinglhanga cheng ho sanga chu ana develop deu ahin. Ahinla a map ho hi i vet na ahile chun ei thinglhang mi ho chenna, hiche va Kabui ho chenna ahin, ahilouleh Mao ho chenna, Tangkhul ho chenna, Kuki ho chenna, hiche ho se i gop khom ahile chun amaho in mun anei lou ahitan, hijeh a chu amaho hi ST kisoh hen lang, hiche lai mun ho jong hi kilo le ti hi amaho lungtup ahi ti ahin. Eiho jong hin tua hi Meitei hon ka in mun hin thum jongle pe ponge i ti vang uva chu, ei jat mi khat in, 1000 na kichoh inge atina mun khat chu Meitei hon lakh 1 na kichoh inge ti hen lang hile chun, hiche va chu i joh tei diu ahi. Ajeh chu sum a kona hi mi kitah tah ho jong hi sum a kona hi, lhepna lha thei ahin, hijeh a chu hiche va, hiche ho tobang ahung lhun louna dinga chu tua hi lamkai ho hin ahithei chana Meitei ho hi ST a puilut lou ding, ahung lut thei louna ding tia va hi panlah ding ahi tia chu thinglhang mi ho jouse kigom khom uva hita chu rally ana cheu ahi ti ahin, hiche va jong hi gah ve leu hen tu le tua hi phaitol sunga um eimi ho a in alou ahalpeh uva, um ngam talou uva hita chu umna ding jong helou, a in lang jong jon theilou ho hi sepai hon, sepai camp a apuilut uva hita hi hall sunga, sil le chen ding jong neilou, neh le chah ding jong neilou va hi, hita hi aphengpi a hi mi sang ijat ham khat hi sepai camp sunga hi khosa ahitai ti ho jong chu het theina diuva in sei u ahin, tua jong hi central government langa kona, police ho jong koiman tahsan talou ahi phatna, police hon jong control joulou ahi phatna chu tua hi central langa kona paramilitary ho jong hi, central government in ahin sollut in Manipur gamsung hi aha boi behseh phatna chu tua hi shoot and sight order chan geiya hi government in order apetai ti ahin, shoot and sight ti chu imu mu kap jing ding ti tobang taima hi, government in thulhuhna anei in hita chu curfew asem uvin, koi tobang hiche curfew jalou tah a hung potdoh aum ahile, akikap kha ahi jongle achung thu kisei lou ding ahi ti tobanga chu shoot and sight order hi abol tauve ti chu hiche va kona hi tuni Kuki channel a Manipur gamsunga eimi le Meitei ho kiboina chungchang hi iti hung kipan ham ahilou vai le koimo ham ti ho neokhat iga het theina diu uva, a basic abul ho het theina diu mun jat chom chom a um hon Manipur gam aboi tai, ahinla iti hung kipat ham ti ihet chet theina ding uva hiche channel a tuni thu chomcha kihilchetna ihin nei u ahin, ihet them soh kei diu tahsan in, itiham khat a hiche chungchang a hi update aum kit ahi jongle chu jong chu aban neicha in sei diu ahi. Tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.